لا تشرك بالله, ма делахь ширк. Ширк иза хӀун ду? Дела воцчунна кхайкхар, дехар, тӀетовжар. Дела воцчун кхечу законе вахар. Дела воцчун кхин хьукам леладар. Керстанахана гӀо дар, царна тӀаьхьахӀоттар, уьш безар, царах тарвелла лелар. Бусалбачу нахана дуьхьал валар, и шадерриге Дела цхьаъ вар дохош долу хӀума ду. Бозбанчалла леладар. Делан хьукмал кхин хьукам хазахетар, дика хетар, и даиман дийца дезаш ду. И ца дийцаро эшийна бу таханлерчу дийнахь бусалба нах. И ца дийцаро, и ца леладаро сий дайина ду бусалба нехан. Ӏумарс хӀун олуш хилла, Дела реза хуьлийла цунна: вай къам ду Дала сий дина, Делан дин бахьанехь. Амма вай Делан дин Ӏаддитахь, Дала вай сий дойур ду. Цундела бусалба стеган сий хуьлуьйтуш долу хӀума, цо ван ма-веззара дара АллахӀ Дела цхьаъ вар ду. Дела цхьаъ веш воцург и мила валахь шен мостагӀа хетар. Дела цхьаъ веш верг бен шен гергара ца хетар. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша Къуръан чохь ма-дийццара: Дела цхьаъ веш берш уьш цхьаъ бу, Дела цхьаъ веш боцурш уьш ша шиъ бу. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен кӀантах дӀахаьдда Дала: إنه ليس من أهلك، إنه عمل غير صالح, аьлча. И баккъалла вац хьуна хьан доьзалах. Иза вон Ӏамал еш вара хьуна аьлча, сан Дела, цунна гечдар де ахьа, аьлла цо. Ас иза кӀелхьарваккха вегар дехар. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза шен дех дӀахаьдда: إني أعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي. Со дӀахеда шух, аш деш долу ширкашах, шу цӀуйшах, со сайн Дела волчу, إني ذاهب إلى ربي سيهدين. Со сайн Дела волчу дӀавоьду аьлла дӀахаьдда. Цундела хилла иза: واتخذ الله إبراهيم خليلا, Дала шен доттагӀа лаьцна ИбрахӀим аьлла. Иза хила ма-веззара шена муьтӀахь лай хилла дела. Шен дуьхьа, шена дуьхьал долуш долу ша долу хӀума цо Ӏаддитарна. Цундела ван ма-веззара Дела цхьаъ вар чу догӀуш долу хӀуманашах цхьа хӀума хӀун ду? Делан дин дуьхьал верг, и мила валахь, хьан кӀант хуьлийла, хьан да хуьлийла, башхо яц, иза Делан мостагӀа ву. Хьо цуьнах дӀахада везаш ву. Хьуна хала далахь, атта далахь, хьо хила ма-веззара бусалба хилалахь. Иза и ду динарг пайхамарш. Эцу Къуръан чу хьаьжча и гуш ду, амма цхьаберш и хезча цецбовлу, хӀунда бовлу, и царна ца дийцина дела. Дукхахьолахь массара а дуьйцуш дерг хӀун ду? Ламаз ду, марха ду, закат ду, хьаьжцӀа ду. ХьаьжцӀа масийттаза воьду, иттаза воьду, хӀора шарахь а воьду шен аьттонехь хиларх тера. Амма уьш а и Ӏибадаташ маца тӀедужуш ду? И Ӏибадаташ тӀедужуш ду Дела цхьаъ вар дуьзинчул тӀаьхьа. Дела цхьаъ валлалца и Ӏибадаташ тӀедузуш дац. Масала, ламазан дуьххьалера бехкамашах бехкам хӀун бу? Ал-ислам, ислам дин. Мархий бехкамашах бехкам хӀун бу? Ал-ислам, ислам дин. Иштта закате, хьаьжцӀа вахар аьлча, нагахь санна и стаг бусалба вацахь, цунна тӀехь Ӏибадаташ дац. Нагахь санна керстаге хьалагӀатта ламаз де алахь, Ӏеламнаха боху, и цуьнга аьллачунна тӀе керстаналла дужу. ХӀунда дужу цунна тӀе керстаналла? И стаге ахь хьалагӀатта ламаз де аьлча, хьо бусалба ву бохург ду и цунна. Ткъа и бусалба ма вац иза. Цкъа ламаз бусалба стагана тӀехь бен дац. Цундела ван ма-веззара дуьххьара Дела цхьаъ ван веза. Вай къомехь дерг дуьххьара дерг даханарг хӀун ду? И Дела цхьаъ вар доцург ша долу хӀума дуьйцу. И Дела цхьаъ вар дуьйцуш да дац. Цуьнан бехкамаш, и духуш долу хӀуманаш. Дела цхьаъ валар дуьххьалера бехкамашна цхьа бехкам ал-Ӏилм. Дала боху: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Хьуна хаийла, АллахӀ бен кхин цхьа а Дела воций, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш. ТӀаккха цигахь дуьххьара хьалха деанарг хӀун ду? Ал-Ӏилм, хаар ду. ТӀаккха хьуна хьайн Дела вовза веза. Ша шена юкъахь йолу меттиг хьуна йовза еза, хаа еза. ТӀаккха деш ду ахь Ӏибадат. Хьайн Дела вевзаш воцуш, муха дан деза а ца хууш, ахь Ӏибадат дойла яц. Дала: اعبدوا الله، اعبدوا ربكم, шайн Далла Ӏибадат дойла. ТӀаккха хьуна хаа деза Ӏибадат хӀун ду, я юха и муха дан деза. Иза хӀоран хаа дезаш хӀума ду, хӀора тӀаьхьаваьлла. Вай таханлерчу дийнахь вай къомехь дуккха а ду иза, Дела воцчунна кхечуьнга кхайкхар, тӀетовжар, дехар, дуй баар, сийна стигалор, Ӏажа латтор, сан нанор, ва бебикор, тӀаккха дуйнаш бу. ТӀаккха беза бу вай пайхамар вар олий дуйнаш бу, и шадерриге ширкаш ду, и мегар долуш хӀумаш дац. Дела воцчуьнга массара а кхойкхуш ду, иза доккха ширк ду. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ма де аьлла веана ву, кхидӀа болу пайхамарш, амма да хуучара и ца дуьйцу, шен доьзала а и ца дуьйцу, я и аьлча оьгӀаз ца воьду, хӀунда аьлча иза Делаца веш воккха накъост ву. Нагахь санна и хӀума а долуш волу кхин Ӏамалш еш волу стаг, Дала цуьнан Ӏамал къобал еш яц. ХӀабаан мансура боху Дала, аьлча, уьш хьабаьхкира ша волчу, лакхе, даккхий лаьмнаш санна Ӏамалш еш. Дика Ӏамалш яра боху Дала церан. Амма церан Ӏамалша хӀабаан мансура, кера чан хьа а эцна, ахь хӀуппа баьлла, чан дӀасамо яхара. Иштта церан дика Ӏамалш дӀасайовлира боху Дала. ХӀунда? Цара ширк динера боху. Делаца накъост вира боху цара. Дела воцчуьнга кхайкхира боху, дийхира боху, тӀетевжира боху, Дела доцург кхин хьукмаш леладира боху, Дела доцург кхин хӀума дезира боху, дика хийтира боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг вийцина, цу стеган дика Ӏамалш. Цу стага хӀун дора боху, шен лайшка олура боху цо: «Дуьло арадовла, тахана хьажа дехка, хьажа цӀа бехкина болу нах лаха шена. Нагахь санна шуна хьажа цӀа баьхкина болу нах карабахь хӀоранна цхьацца, юха сан рицкъах аш цунна рицкъ алахь, цунна дӀабийжа меттиг кечча а бахьа, ас шу дӀахоьцур ду шуна», олура боху цо. Юха цуьнан лайш ара а бовлий, цуьнан лайшна и нах карош хилла, хьажа цӀа баьхкина болу. ТӀаккха цара хӀокхуьнан даьхненах царна яа, мала, дӀабийша ша долу хӀума кечдеш хилла, юха и Ӏамал бахьана долуша, и нах цо дӀахоьцуш хилла. Дика Ӏамал хилла цо еш ерг. Амма Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза жоьжахате вахара боху, цӀа яллалц мане гӀур воцуш. Бахьана хӀун дара? Цо ва ма везара Дела цхьаъ ца вина. Цо Делаца накъост веш хилла, цо Делаца ширк деш хилла. Цундела Дала хьан Ӏамал къобал ян хила дезаш долу хӀума Дела цхьаъ вар ду. Вай къомах, кху дуьненах даханарг Дела цхьаъ ца вар ду. Ва ма веззара. Делаца вуй аьлча ву олу, амма цуьнца накъост ву. Дийнахь а, буса а даиман дийца дезаш дерг и ду. Хуучунна и цхьа жима хӀума хета. Дела воцчунна кхечунна кхайкхар кӀордо там бу, Делахь ма дукха дуьйцу хӀокхо аьлла. Амма хаа деза, и дукха ца дийцаро хӀаллакьхилла дуй вай. И ва ма веззара Дела цхьаъ веш дегнаш делхьара, кху дуьненна тӀехь хӀокху бусалба нахана тӀедиънарг тӀедиъна хир дацара. И бахьана долуш бусалба нах гӀийла бу, дуккха а бусалба нах картналли чу эгаш бу. Шаьш цкъа бусалба хиллийта те аьлла, хьал тӀе а девлла.